Naitilau, gone mai Nadrau. Au musu tu ga i Tagitagi, Tavua. Au dau taleitaka ga na vakarorogo sere na Bula FM, naba dua ena sere. E wananavu na Bula FM e Nausori. Bula FM, naba dua ena sere. Au na yacaqu o William Naisau, au cauravou ni Nailaga mai Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo tiko na Bula FM. Na yacaqu o Amelia, au marama ni Rakiraki, au dau taleitaka na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Tukuna o Voreqe Bainimarama na Prime Minister ni sega ni rawa ni tara ga vakataki koya na noda vanua na cakacaka ni veivakacokotaki ni oti na vakacaca ni cagilaba o Winston. E kaya ni kena vakataucokotaki na veiqaravi ena noda vanua ena veisiga ni mataka ena rawati ena nodra veivuke mai eso na veimatanitu kei ira era dodoliga ena vuku ni kena qaravi na cakacaka. Ena kena vakadeitaki na itutu vakavunivola tudei vei ira eso na veiqaravi ni matanitu nikua, e tukuna o Bainimarama ni ra vakatovolei ena veika e sotava na noda vanua ni oti na vakacaca ni cagi. Vuqa na veikoronivuli ena yanuyanu o Koro era sa tekivu vuli tale nikua ni oti e dua na vula na kena ravu na cagilaba. Ia vei ira eso na gone mai Koro era sa vuli tiko ena so na veikoronivuli e Suva ni oti ga na kena sotavi na dredre. Tukuna o Akanisi Baleiwai ni ratou sa vakau mai na luvena, dua e tiko ena fomu 6, dua ena fomu 4, ka kalasi 6 o koya e gone duadua. Era vuli tiko eso na gonevuli mai Koro ena vale vakarautaki se na tent e solia vakailoloma na UNICEF. Ciqoma nikua na Ministry ni Bula na iloloma mai na United Nations Population Fund, rauta ni 230,000 na dola na kena isau vakailavo. Na iyaya ni veiqaravi na Reproductive Health Kits ena vukea na cakacaka ni vakacoko vei ira eso na marama era sotava na dredre. Tiko ena 11 na iwiliwili duidui ni iyaya ni veiqaravi oqo, ka vakaraitaka o Jone Usamate na Minisita ni Bula ni na veivuke sara vakalevu na iyaya ni veiqaravi oqo. Ki na qito, tukutuku rogorogo vinaka vei ira na wekada sega ni taucoko tu na ituvaki ni yagodra. Oya na kena ciqomi ena mataka edaidai na itukutuku ni dua vei ira ena laki vakaitavi ena Paralympic Games ka na vakayacori mai Brazil. O Epeli Bolaibau e vakadeitaki na nona idabedabe ki na sotasota oqo. E ladeva rawa o Bolaibau e 1.74 na mita ena sotasota ni Asia Oceania Championship High Jump Event mai Dubai ena tekivu ni vula oqo, ka vuna na nona laki vakaitavi ena sotasota oqo ni Rio Paralympics. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ena Radio Fiji One. Na domoiviti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na domoiviti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domoiviti, na voqa ni veiyanuyanu.